Retrouve le meilleur des animateurs et animatrices sur ta radio préférée, sur ta radio préférée, sur ta radio préférée. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Dany, Vincent, Chrissy et Nova. Et tout ça, ça se passe en direct. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Il va faire chaud. Il va faire chaud. Très, très, très chaud. Très, très, très chaud. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. D'incroyable. Le meilleur de la libre antenne en direct. Ça se passe comme ça sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Et oui, ça se passe comme ça sur Kréol FM, dans l'émission Tropical Night, jusqu'à ce soir 23 heures. Jusqu'à, t'as vu ça, t'es jusqu'à. Jusqu'à la fin, n'est-ce pas ? Bonsoir, monsieur Yannick, qui est venu nous rendre une petite visite. Lé bon, lé bon. Vien voir anou par intéré, apré sa va. É mon kado, sé li, o fèt. Mon kado. Kado lé loin, lova. Bon, mé j'espère bien apprécié le petit séquence musicale. Bien, bien dansé, bien bougé dans l'émission Tropical Night. J'ai bien aimé le petit oui, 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 oui. Will.i.am, oui, oui. Sa mèm. Ouais, mi koné parske sété di My birthday. My birthday. Ouais, sa, oui, hein. Oui. Alors donc, nou sa anons azot le thème soft, donc, pour ce soir. Donc, Lova, si tu veux bien te mettre sur la page. Atann, la, Skeno i fé anou in ti big up. Ben, coucou, Big up, Skeno, koman i lé ? Voilà, zot i pé réagir aussi, donc, sur Facebook, Tropical Night Kréol FM. Big up par ici. É tout lé texto, zot i koné, hein, nou rapèl pa zot le numéro, hein, 87 08 88, mi rapèl kan mèm. 06 92 87 08 88. Donc, au passage, donc, nou va fé in ti coucou à notre ami Michel là-bas, Pizza des Marsouins du côté de Bras-Canot, là-bas sur Saint-Benoît. Donc, ouvert 7 jours sur 7, li akèy azot à partir de 18h30 comme ça tous les soirs, hein, du lundi au dimanche. Et il propose azot divers pizzas fait maison, bien sûr, avec des ingrédients frais, des tartes flambées, des frites, salades, desserts, boissons fraîches. Pas de problème pou zot, hein. Donc, dans un cadre agréable. Dans un câble. Excusez-moi. Ah oui, même Daniel a compris. C'est l'aléa du direct. Dans un cadre agréable de verdure, venez déguster vos savoureuses pizzas. Il est enregistré, oh mon Dieu. Aïe, aïe, bêtisier, bêtisier. Donc, n'hésitez pas à passer commande, 06 92 54 99 17, 06 92 54 99 17. Voilà, voilà, ça c'est dit. En même temps, ben, mi anons azot aussi que le snack Le Petit Chef, ben, i ouv ses portes demain sur Saint-André, hein. Ouh, donc, nou sava l'inauguration ? Ben oui, si ou vé, nou pé alé demain à l'inauguration, bien sûr. Voilà, donc le snack restaurant Le Petit Chef, qui aura des propositions exclusivement halal. Donc, il vous accueillera de 6h à 17h pour votre petit déjeuner et pourquoi pas aussi pour déjeuner. Donc, il y aura le choix entre crêpes, crêpes salées, crêpes naturelles, voilà, un truc comme ça. Grillades, repas, sandwich, tout à la fois, hein, le midi, zot i pé manz tout en même temps, hein. Le restaurant, donc, snack Le Petit Chef à Saint-André, à côté de Kiabi. Donc, ouverture demain. Kiabi. Ouais, bon, mi pans ke zot i doi voir ousa lé Kiabi Saint-André. Kiabi. Mé lé zis a koté, le snack Le Petit Chef. Oh, néna Jumbo pa loin, néna Jiffy pa loin. Mèt in ti kou pou moin, snack Les Bambous. Voilà, donc, n'oubliez pas aussi, donc, zot i pé restor azot le midi sur Saint-Denis, au snack Les Bambous, dans la galerie Doul. Doul, voilà, Doul. Galerie Doul à Saint-Denis, rue Maréchal Leclerc. I propoz azot divers repas le midi et sandwich aussi. C'est quoi tu veux exactement ? J'ai pas compris. Ouais, voilà, ça, c'est le menu. Ben oui, avec le numéro de téléphone, si possible, en pesant sur le côté, là, comme ça, tu vois. Regarde. Ah, tu vois, donc, zot i pé commander, donc, au snack Les Bambous avant 10h pour être livré, ou sinon, pour passer toute commande au 06 92 61 45 11. 61 45 11. Tu veux un coup de main, Dani ? Snack Les Bambous, et demain, i propoz azot, donc, quoi comme menu, Lova, Alors, demain, nous serons le mercredi 8 octobre. Le soleil se se couche. Alors, demain, néna kari poisson, rougay boukané, chop chip poulé, mi vé. Chop chip poulé. La chop chip poulé. Voilà. Salade de taboulé avec charcuterie et de poulet. Voilà, néna lé quiche, néna gratin citrouille. Gratin citrouille accompagné de poulet rôti. Donc, bien sûr, hein, néna diverses boissons aussi, néna les grillades accompagnées de frites, les hamburgers maison accompagnés de frites aussi. Et tout ça, donc, pour un tarif de 6 euros à emporter et sur place, 7,50 euros pour les repas. Donc, n'hésitez pas, Snack Les Bambous, 06 92 61 45 11. Yes, nou kontinié donk osi, nou fé in ti koukou à notre ami, à nos partenaires, donc Spurway, donc Marcus Spurway là-bas, donc on le salue. Spurway. Ouais, et aussi à Shoes Addict, donc n'hésitez pas, hein, pour les chaussures. Coucou, Shoes Addict. Ouais. Aussi à Karine, pardon, Karine Fontaine, donc pour, ah, alors, costume trois pièces, bien sûr. Dani, bah, tu causes pas ? Et aussi, donc, madame. Ah, ti mikro pa branshé. Mi koné mon son game. Fé pitié. Mé té anvi donn aou le pasaz, mé bon, kosa mi fé. Alor donk, nou va anons azot le tèm soft, si Lova i vé bien retrouv la paz, s'il te plaît. Bah, mi koné, moin, sé koi, èske zot navé in ami imaginèr kan zot té pti ? Ah oui, voilà. Èske zot navé in ami imaginèr kan zot té pti ou in alter ego, sé sa ? Ah, ou na touzour. Alor, dan linstan, nou domann Dani, sé koi in alter ego ? Bin, vien branshé. Ma di aou sa, ou pé branshé. Ou lé la, mi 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 lé isi. Ah. Hein, ou vé pa ? Ok. Sa mèm, sa mèm, Dani, sa mèm. Bref, passons. Mé moin la réponn non, navé pa d'ami imaginèr. Oh là là, bin oui, alim le mikro, i marsh. La pov, i marsh pa, le mikro. Ah, Chris. Bin oui, Dani fé, alé, ou la malis, Ou koné ousa ou pé mèt, Voilà. Bin, vien par isi, si ou vé. Ah, dakor. Voilà. Donk, bien sûr, bien sûr. Le branchage. Ouh, la, sé moin ki zèr la, ou va pa mi zèr, oui. Donk, parèy, si zot i vé réponn o tèm, oublié pa, anvoy zot ti texto, Erreur. Au 87 08 88. Ou sinon, apèl anou standar, pa ni problèm, nou resoi azot dan la joie et la bonne humeur. Donk, réponn anou, di anou si zot navé in ami imaginèr kan zot té pti, konm Peter Pan, n'est-ce pas ? Konm Dani. Voilà. Ouais. Bin, sa nou la di aou sa. Sa, in ami imaginèr, sa ? Hein ? Sé in ami imaginèr, sa, Dani ? Clara Morgan, ok. Dani la di son ami imaginèr, sété Clara Morgan. Ok. Le pauvre. Ouais. Tanpi, mi dénons aou tro tar. Bon. Alé, bin, nou sa alé. Nou fé sat nou vé, nou fé sat nou vé. Ékout le ti son, donk, mi ramèn Pitbull pou zot, avèk Rihanna é in ti kari séga, é nou revien zis apré, lézami, avèk zot programasion. Té la pa kari poulé, koi, kari poulé ? Kari séga, té, lès amoin, Lova, ou lé méshant. Oh là là. Allez, à tout de suite, les amis, restez bien branchés. I balans le son pou zot jusqu'à 23 heures. Attention, dans quelques secondes, on va t'envoyer du lourd. T'envoyer du lourd. Prépare-toi à vivre quelque chose d'incroyable. Et tout ça, ça se passe en direct. Ça se passe en direct. Alors monte le son. Alors monte le son. Monte le son. Dany, Vincent, Chrissy et Lova, ça se passe comme ça. Ça se passe comme ça. Sur Kréol FM. Sur Kréol FM. Jusqu'à 23 heures. Jusqu'à 23 heures. C'est l'heure de clasher. C'est l'heure de clasher. Rejoins-nous sur la page Facebook Tropical Night. Allez, 19 heures et 54 minutes sur Kréol FM, bien évidemment, dans l'émission Tropical Night. É ankor, nou la fé lé bétiz. Yes, I. Ou néna in gro langaz, non ? Koi fé, eskizé, la la, mi koz dousman. Moin la pas in ti kou kri isi pou la klim, la, s'il te plaît. Non, la klim, té. Ou va shanj avèk sa. Oh, marmay. Oui. Akoz nou antann pi nou. Alé, bon. Hein ? Nou antann nou. Lé bon ? Alé, nou sava, donk, toujour avèk zot, hein. N'est-ce pas, Dany ? Sa va ? Ou lé bien ? Ma pankor di bonsoir, èske... Vas-y. Ou lé an rotar d'in èr d'tan, la, ou di bonsoir ankor ? Bonsoir. Bonsoir, Chrissy. Koman i lé ? Lé bien, zot mèm ? Lé la, trankil, patat. Sa va, sa va. Voilà. Sa va, sa va. Ah, nou sava, bin, nou la bien komansé, nou, trankil, nou atann azot, dousman, mé sirman, é voilà. Ou la pa fé bétiz ? Non, la pa fé bétiz, inkièt pa. Bon, ou la pa koz avèk ou alter ego ? Non, ma pa koz avèk mon alter ego. Avèk ou alter ego ? Avèk mon logo, oui. Kèl logo ou néna ? Lego, Lego, mi té vé di. Eh, ou té zoué sa kan ou té pti ? Bah oui. Eh, ah, bah, kisa la pa zoué sa ? Sa té shouèt, sa. Alor, zot té zoué Barbie, zot, poupèt, kanèt, alor ? Oui. Ah, kanèt, Pog, Pog. Kart Pokémon. Non. Loto, loto. Loto osi ? Loto. Fort Boyard. Koz bien dan mikro, hein. Loto. Ouais, loto, ouais. Loto. Sèl laba. Ah là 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 là. Eh, sort aou la, hein ? Bonsoir aux gens qui se trouvent dans le studio avec nous, hein, un petit coucou. Ah ben, ali de son tèt, li lé sink, li. Oui, au moins. Voilà, donk, li pé èt tousèl, mé li lé omoin sink de son tèt. Voilà. Voilà, sé in alter ego, ouais. Ouais. Bon, mi pans ke li devré avoir in ta d'ami imaginèr, hein ? Ouais, pourquoi pas, ouais. Alor, ben, di anou osi, zot, ben, sak i ékout anou aswar, hein, ben, si zot navé in ami imaginèr, Kan zot té pti, mèm la zordi osi, in, kan zot la grandi, pétèt zot néna ankor zot ami koté zot, in. Ouais, bin, lé problèm. Mé mi pans ke Dani, son ami imaginèr, toujour koté li, in. Dani, fo ke tu ailles te faire exorciser. Avèk Clara koté li. Sé ou, ma Clara ? Avèk Laura, oui, Laura, non, mé Laura, koté, oui. Laura. Bang. Alor, bin voilà, si zot i ékout dan l'Est, donk i grins, oui, tout à fait, i grins du koté de Saint-André, Saint-Benoît, bin, i grins. In ti pé, in ti pé, i grins, mé kèk par i revien. Oui, i revien. Voilà. Non, ma parti Saint-André avan, té bon, in. Arèt. Non, non, non. Ah, si, sé vré, si, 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 si. Bin, la, poukoi néna in oditris i di amoin konmsa ? Mé shanj radio. Bin, shanj de shèn. Voilà. Non. Non, de radio, pardon. De radio. Sa mèm, eskiz amoin, ma tronpé. Voilà, ou la vi, ou fé pèrd déza in klian, la. Non, mé sé lé aléa du dirèk, sa mèm. Ouais. Bon, bin, Aurélie. Ékout sur le net. É Aurélie, bin, ékout sur le net si tu m'entends. In ti koukou à èl, du koté. Dani fé grins sa radio. Sa, sa sé mon alter ego, sa. L'alter ego. Ouais, mon ami imaginaire. Ah, sé Stéphania. Stéphania. Ah non, sé Clara Morgan maintenant. D'accord. Èske zot navé in ami imaginèr, alor, Christy ? Kan mi té pti, non. Non ? Bah, koman sa se fé ? Ah, ou Lova ? Parske mavé tro kamarad. Non ? Oui, mavé kamarad osi. Moin osi, mavé pa in ami imaginèr. Bah, koman sa se fé ke na ke moin, na ke moin néna ? Parske ou té pa bon. Té pa bon. Ouais, ouais. Ouais, ouais. In ami imaginèr, pétèt mon paké bonbon. Mèm pa. Sé vré, mon paké bonbon, mi té konsidéré konm in ami, moin. Ou té manz ali, sovaz. Mé pa grav, sété mon ami. Ouais, parske li té fé amoin du bien. Ouais, li té fini dan mon vant, té super. Bah oui. Konm toi, Lova. Té mon ami, toi. Bah, manz pa, moin. Ou vé pa manz in bout la, la, non ? Toi, lé méshan de nos jours, hein. É na dé mésaz, je lis ? Ouais, vas-y. Non. Alors, bonsoir, c'est Lisa de Sainte-Marie. Yes. Donc, joyeux anniversaire, Lova. Ah oui, sa fini, oui, pardon. Ok, d'accord. Donc, elle voudrait Léa Galva. Sa fine pasé. Ok. Donc, na kèlkin la répondu, la di non. Ouais. Ensuite, bonsoir, Kréol FM, c'est Marie-Ange de Saint-Leu. Passe un son pour moi, s'il te plaît. Bonne soirée à toute l'équipe de Tropical Night. Merci. Tropical Night. De Saint-Leu, Marie-Ange, c'est ça ? Voilà. Alors, bonsoir, Kréol FM, c'est Cédric de la Chaloupe Saint-Leu. Bonsoir, Cédric. Passe Zoro Chang, nous les méchants, pour Lova, Chrissy, à qui je fais un gros bisou. Un petit coucou à notre animatrice Betty, les animateurs Daniel 74 et Vincent. Un petit bonsoir à mon chauffeur officiel Suleiman et un petit big up. Big up, big up. Oui, un petit big up au chauffeur 2508. Voilà, tout est dit, le petit message. Ensuite, comment il est ? C'est Karina, zot lé bien ? Ça va, Karina. Et di Rudolph de Montpart, réponn amoin kan li tèks amoin, s'il vous plaît. Di ali ke mi èm ali ankor. Bah, Rudolph, si ou ékout, tèks Karina. Voilà. Té, bah oui, té, oh là là, fé pa mizèr, kopine. Li va antann le mésaz, li va. Voilà. Donc, la di li èm aou ankor. Lamour lé dou. Donc, salut Kréol FM, c'est Wilfried. Maintenant, essayez. Tu me dis que ta vie, c'est ça. C'est pour Rachel. Bisous, je t'aime. Ah ah, na éséyé. Na éséyé, sé kèl tit ? Na éséyé. Na éséyé, c'est ça. Tu me dis que ta vie, c'est ça. Akrosh atoué. Tu me dis que ta vie, c'est ça. Ah ben. Arèt okipé. Bon, ben, nou va mèt oté la sé, hein. Oté la, mèt Akrosh atoué. Ah, la di Rudolph la kas avèk moin, normal, mi di ali sa. Oh, fo pa, lamour lé dou, arété. Lamour lé dou, dou, dou. Lamour lé dou. Ah, lamour lé dou, dan ti kaz an pay, an lé pié d'boi. An lé pié d'boi. Ah là là. Sa va koté standard, tiens. Ben, alé, alon voir si koté standard, lamour lé dou. Kréol FM, bonsoir. Bonsoir. Akoz i antann pa nou ? Allô, allô ? Allô ? Allô ? Allô ? Ben, la fot a mon standard. Eh ben alors ? Mais c'est quoi ça ? Fo pa nou fé dé frayèr parèy. Demoun la pèr kozé. Non, la pa pèr sa. Ah, ou la pèr. Eh, fors pa le mikro konmsa, gars. Excusez, ma la fé in fo manipulation. Désolé, mes amis auditeurs, auditrices, hein. La di lamour lé pa dou, bonne note. Fé pas in ti kou lé zafèr. Koué ? Oui, voilà. Inquiète pas, ça. Il est 20h sur Kréol FM. Il est 20h sur Kréol FM. Parabole Réunion vous offre l'heure. Kréol FM, 20h. Kréol FM, 20h. C'est rapide. Ah ouais, en plus, là, ouh. Eh oui, il est 20h, donc nou kontinié avèk zot, hein, é mi anons azot ke le vendredi 17, enfin, nou anons azot, oubli pa, mèt dan l'agenda, le vendredi 7, le vendredi 7, c'est bien, hein ? Le vendredi 17 octobre, donc, la Tropical Night vous présente la soirée Cabaret Holidays, justement, donc, au cabaret. Et donc, rendez-vous dès 22h jusqu'à 5h du matin, vendredi prochain, au cabaret, pour faire la fête avec nous. Donc, au programme, il y aura donc comme artiste, il y aura Tivic, bien sûr, que vous retrouverez sur scène, avec aussi nos amis Skeno, Osi avèk Ti Kartoush, voilà. Mon poulin. Ton poulin, Lova. Mon poné. Ton poné. C'est quoi le délire, le poulin, le poulet ? Mais c'est son poulain. Le poulet, le poulet. Voilà. Ah bah écoute. Donc, Ti Kartoush, et aussi, nous aurons le plaisir d'accueillir Wako, et aussi, si tout va bien, avec Devo et Ticia. Voilà, voilà. Et nous aurons aussi le plaisir d'accueillir un show mix avec DJ Gregs, voilà, ki ékout anou, in ti big up pou li, DJ Gregs, qui sera présent aussi vendredi prochain. Et beaucoup de cadeaux à vous offrir au cours de la soirée. Donc, Tropical Night est gentil, hein. Donc, ne ratez pas le rendez-vous, donc, vendredi prochain, 17 octobre à 22 heures, pour marquer le début de ces vacances. É mi anons avec nous aussi, le mardi 21 octobre, justement, au Cabaret Sainte-Suzanne. Donc, toute l'équipe de Tropical Night en direct live. Voilà. Oui, pour l'émission Tropical Night, donc de 19 heures jusqu'à 23 heures. Voilà. Donc, pran zot, mèt sa osi dan zot lajanda. Donc, le 21 octobre, vien zot, voilà, vien zot au Cabaret Sainte-Suzanne à partir de 19 heures pour passer en direct sur les ondes de Kréol FM, pas zot ti mésaz, dédikas, pou voir anou en live, ouais. Si zot i vé rankont lékip, si zot i vé tir foto, na pa de problèm. Si zot i vé in lotograf, in lotograf. In lotograf, pa dé, hein, in. Voilà, pou sa. Si tu veux pas, c'est Dany, pas grave. Ouais, voilà, si Dany, si tu veux pas, pas grave, hein. Nou, nou fé sa de bon kèr, koi, 50 euros par personne. Voilà, de bon kèr, 50 euros par personne. Donk, not sa bien dan lajanda, donk le 17 octobre et le 21 octobre pour le live, voilà. Le 21 octobre pour le live, voilà. Yeah. Et le 17, tiens, pour notre soirée au cabaret Olivier. Yeah. Nou kontinié ? Où ça ? Ben, je sais pas, donc, nou fé in ti... Bah, Chrissy lé pi la pou lir lé mésaz. Bah oui, koman nou koné ? Vas-y, vas-y, Lova. Fonce, regarde s'il y a de nouveaux messages. Attends, attends. Na poin ? Rodolphe lé sovaz avèk moin. Ouais, Rodolphe lé sovaz avèk li. Oh, Karina, oh là là. Rodolphe, arèt d'èt méshan avèk li. I fo pa. Lamour lé bon. Eh ben, di anou in ti pé si zot navé donk in ami ou dé zami imaginèr le matin. Voilà, nou atann bann réaksion o standar. Un petit coucou à Rachel Doris du côté de Facebook, voilà. Rachel qui ? Rachel Doris. Ah bon, prononce bien parce que... Rachel Doris. On a compris Rachel de Maurice. Voilà. Ou peut-être Rachel de Maurice, on sait pas, hein, je sais pas. Un petit coucou à nos amis mauriciens, mauriciennes, et aussi de l'autre côté de la mer, là-bas, la France, i ékout anou bien sur le net. Aïe, bonhomme ! Voilà, pa ni problèm. Vous venez danser avec moi ? Voilà, voilà. Tiens, oui, dis-moi. Ce dimanche, tu fais quoi ? Ce dimanche ? Ouais. Bah, ce dimanche, nou artrouv anou isi. Ah bon ? Ouais. Bon, c'est un bon rougail saucisse ? Ouais, voilà. Tu emmènes. Bah oui, donc, ce dimanche, si tout va bien, ben, nou sera sur Kréol FM de 10 heures, comme toujours, hein, de 10 heures jusqu'à 13 heures. Donc, nou kont si zot. Non, pas comme toujours, nou donn in ti, nou fé le partaz, hein, nou èd notre ami Yannick, nou fé in ti big up pou li. Donc, ce dimanche, nou sera donc sur les ondes pour prendre le contrôle de la radio. 10 heures, 13 heures, dimanche, ce dimanche. Voilà. Voilà, et si tout se passe bien, moin, mi sera aux commandes le samedi après-midi dans l'émission Fréquence Caraïbes, bien sûr, de 14 à 16 heures. Lé bon. Mi di bien normalement. Donc, normalement, mi bès in klak la. Donc voilà. Bon. Écoute, hein, il faut voir le planning, hein, parce que le week-end, le week-end lé mouvmanté. Ah ouais, lé mouvmanté la. Ben, mi èspèr nou va artrouv azot, chers amis auditeurs, auditrices, ben, ce week-end sur les ondes de Kréol FM. Comme toujours, écoute Tawa, change pas de chaîne, n'est-ce pas ? Aïe, bonhomme ! Aïe, bonhomme ! Alors, ben, oui, attends, dis-moi, Dany, dis-moi tout. Alors, Rachel la di, ben, merci, c'est gentil, gros big up pou zot. Merci, de rien, c'est pas de souci. Pas de souci, pas de souci. Ouais. Putain, les oreilles fait mal. Té déza, té, les oreilles. Allez donc, nou sava du côté de Domaine des Marsouins là-bas sur Bracanot à Saint-Benoît. Donc, n'hésite pas, hein, là-bas, i akèy azot du lundi au dimanche à partir de 18h30 pour vos pizzas, pour vos tartes flambées, pour vos desserts, donc, boissons aussi fraîches. Voilà, fraîche, fraîche. Des tartes flambées, comme on dit, flammekueche, traditionnelle, gratinée. Donc, n'hésitez pas pour passer commande. Ouais, pour passer commande, c'est au 06 92 54 99 17, 06 92 54 99 17. Et ça se passe au Domaine des Marsouins, Pizzeria des Marsouins à Bracanot, Saint-Benoît. Yes, voilà. C'est bon, Dany ? Nou sava du côté musique ? Ah non. Non ? Quand même pas, pas tout de suite. Pas tout de suite ? Un petit coucou à Delphine. En plus, banna lé blindé sur Facebook la. Delphine, du côté de Saint-Jo, bien branché. Ben, pa de sousi. Défoi, mi konpran pa sak i di. Moin, mi fé in ti koukou, donk, à la clique de la Forme C Pro laba, le vendredi, hein. Voilà, big up aux autres, hein, moin osi, hein, mi koné azot, voilà, in ti big up, Nathanaël, Laurine, hein, èl la di ékout anou an se moman. Eh ben, au fait, ou la fé ékout le blag de lot kou. Oui, ben, nou la ékouté. Bon, di, ben, la té mor de rir atèr, le pov Nathanaël té oblizé kouri. Le gars mèm pa ni ankor lapré-midi. Aïe, aïe, aïe. Ah, d'ailleurs, si lé branshé, eskizé, oh là là. Ah ben, na Ryan ki fé anou, i di anou bonne émission à toute l'équipe. Gros big up par ici. Merci DJ Ryan, ah, osi gros big up. Big up. Justement, sa fé sa, nou, la. Nou retrouv aou en tant que spectateur le mardi 21 octobre, tiens. Bah oui, voilà, ben, nou la u la dat. É ramèn sosis ? Oui, sosis. Ouais, sosis, ouais, li koné, li, de koi nou parl. Ben non, ma di sosis, sosis, hein, pou manzé. Sosis. Sosis boukané. Non, li koné, li, parske nou la fé la blag lot kou, la. Ah oui. Eh, la di, li té koné mèm pa sété nou. Ah oui, sété moi. Ah là là, inkièt pa, notre ami Ryan va rapèl aou d'ici demain pour voir un petit peu avec vous tout ça. Non, ben, soi in ti chop suey poulé, soi in ti ri kantoné. In ti ri kantoné ? Li fé la kuizine, li. En plus. In ti ri kantoné. En plus. Voilà, ouais. Avèk dakatine. Ou vé dakatine, moin ? Rougay boukané avèk dakatine, pa mové, hein. Oubien in ti kari poulé dakatine. Ouais, pa de problèm. Mi koné déza in pèrsone i vann lé zépis, donk lé bon. Eh, arèt pa manzé, mon vant lé plin. Bah alor, mé ousa ? Té fatigé, moin. Bon appétit à ceux et celles qui sont à table. Déza, mi di aou, arèt chop suey zordi, la di amoin konmsa, la fé amoin konm répons. Ouais. Alé voir in pié létshi. Alé koi ? Alé voir in pié létshi. Bah oui, konmsa ou gingn chop suey létshi. É an plis, le létshi na le grin, ouais. Ou va gingn le grin tout manz avèk. Sa va, Lova, kalm-toi, Lova, kalm-toi. Li lé an trans, li la. Dopi talèr nou antann, an fin de kont, koi ke sé la baz, alé, waouh. Sé li antrin shanté, ouais. Voilà. Bon, alé, di anou si zot néna in ami imaginèr, si zot lavé u in ami imaginèr le matin, si zot navé poin, voilà. Pétèt zot... Nou sava koté standar, tiens. Poukosa Dani i fé sa ? Bah, le matin, lé oblizé, lé oblizé. Kréol FM, bonsoir. Bonsoir. Oui, bonsoir, nous avons qui à l'appareil ? Monsieur Kaka Cartouche. Monsieur Kaka Cartouche. Bon, kaka bien ? Kosa ou kaka ou la ? Ou lé bien ? Lé bien, zot mèm ? Ah, nou sa va, toujour. Si ou ékout anou la, ben, nou lé an live, délire, ambiance. Esto bien ? Comme d'habitude. Comme d'habitude. La cool attitude, voilà. Échappe pas. Ben, alor, sa rakont in pé. Échappe pa boudin dan la plim. Té, di pa. Dani, té, Dani. É sa la ariv aou aswar, alon. Ouais. Ben, ékout, lé an form. An shalèr, le ti té. Ah, li èm bien la voi ti kartoush. Ah, ben, ti kartoush, néna in toush. Atann, mi pas aou in moun. Ah, mi pas ti kartoush, néna in toush. Voilà. Eh, mi pas ti kartoush. Néna in toush. Oui. Mi pas aou in moun, lé bon ? Lé bon. Eh, ti kartoush. Eh, sé moin la, ou néna in zoli ti boyo, ouais. Ah, mi koné mon boyo. Koman ? Mi koné mon boyo. Ah bon ? Oh, Stéphanie, alé, eh, sa sé mon alter ego, sa. Ah. Voilà, l'alter ego de Vincent maintenant. Allez. Ah, j'ai faim. Ah, j'ai faim. Ou la fé de koi ? Ah, mi koné pa, mé de manzé in bon rougay létshi avèk le grin. Eh, mé té, kèk i désann ti boyo. Ben, moin, té, ninport ki té kan mèm. Lova. Lova lé pa la. Veuillez laisser un message après le bip, bip, bip. Koman i fé le nouvo répondèr la ? Té, mi oubli a shak foi. Alor la, hein. Tululut, tululut. Non, i fé pa sa, répondèr. Vous êtes bien sur le répondeur de Lova. Laissez un message après le bip sonore. Atann, non, eh, shak... Tululut, tululut. Eh, la voi lé pa pli méyèr, ouais. Ah, sa va, hein. Omoin, ma fé in bri sonor. In bri sonor. Voilà. Mademoiselle Lova. Oui, kartoush. Oui, mon nom commune. Té, mé lé bon. Plézant. Sé koi lé bon ? Manzé bon ? Lé bon, lé bon, plézant. Koz aou, ti kartoush ? Avec un petit peu de retard, je te souhaite très bon joyeux anniversaire. Très, un très bon joyeux anniversaire. Merci beaucoup, merci beaucoup, bon. De rien. De quoi, de rien. Fé plézir. La domann aou 100 €. Ben non, 500. 500 ? Excusez. Sé moin ki zèr larzan. Ah, zèr aou, alé, zèr. Dani. Lova, ou doi makaron. Non, lé bon, fine gagné sa. Non, mé ou doi, ou koné ? Par kont, li vé kamaron. Doi ? Lou doi. Ah, ou doi kamaron ? Ah bon, poukosa ? Konm i doi kamaron, moin. Dernié kou, la manzé krevèt ou pa day ? Je sais pas. Tu es bizarre, toi, ti kartoush. Ti kartoush, néna in toush. Néna in toush èk Dani. Ah, là. Alors, Tikatouch, du coup, on se retrouve le 20, le 17 octobre. Le 20. Oh, ti, ti, ti. Ben, comme d'habitude, shap pa lo may. Mé bon. Comme d'habitude. Mé èske ou la prépar anou de bonnes surprises sur scène ? Bah, il faudra. Ah, ben là, d'ailleurs, d'instan, nou la fé pas ton ti son pou konmsa, banna i rekonèt aou. Ok, good vibes. Lé bon ? Si mi vé. Ben, mi donn azot in ti pé an avans, ben, prépar zorèy, nora du lourd. Ok. Voilà. Mé fé ékout manager avan, solman. Si ou vé pa k'i ékout zot. Ah ben, manager, li va èt la, parske sé pa ou ki gingn lo zok, hein, sé nou. Ah, li, sa va alé. Mé nou promèt azot in anbians mortèl, fénoménal, comme d'habitude, quoi, avec deux, trois nouveautés. Trankil. Lé bon, ok. Ben, voilà, la surprise reste à découvrir. Di pa tout. Ah, sé pa sa mi vé, Dani. Voilà. Ben, lé bon, alor, Tikatouch, ben, nou artrouv pétèt talèr. Ok, ben, mi rapèl azot apré 22 heures. Ah, ben, si ou vé, pa de problèm. Surtout anou. Ok. Ou rès bien branshé. Lé bon. Ok, pa de sousi. Alé, big up. Bye bye. Bye bye. Alé, bye bye. Tiens. Yeah. Laba. La vi, vien in asistan. Ouais, oui, sa la, ben, mi zèr le parti droit, ou zèr le parti gosh. Parti gosh, oui, parti droit dopi. Parti droit de la, le plato la, artistik, ou voi pa ? Le plato artistik. Ouais. Sa, bon, kom néna bonpé de programasion la, nou va fé in ti poz mizikal épi, ben, nou revien zis apré. Lé bon ? Lé bon, la, ok. Ah, donk, nou nora pub de Festival Kréol ki ariv la, dan in instan. Nou nora koi ? Skeno, Baby Paul, sé Move. Move, ouais. Épi, donk, Loïc Panaille avèk Il faut nous lève. Nou nora égalman Hot Vibes avèk Tikatouch. Nou nora osi Me Love avèk L'Espoir. É apré, nou revien. Mister Love. Mister Love, ouais. Mister Love, Me Love. Zoro Chang avèk Ala Leson. Ala Leson. Épi, ben, Kalash lès brilé le tan kan mèm sa manz in ti kou pizza laba, parske, bon. Té, ou la mèt in éta, ouais ? Bah, ékout, le tan k'i digèr, tu vois. É jingle, jingle osi, li. Lé bon, na la sa. Na la sa, épi nou revien laba. Alé, ben, randévou dan in kinzèn de minit, lé zami. É balans zot ti tèks, texto. Texto, 06 pou réponn o tèm. Di anou si zot navé in ami imaginèr le matin. Voilà. Le matin ? Si zot navé kan zot té pti, voilà. Le matin, kan zot té pti. In ti koukou à Tigui Lafrim, voilà. Tigui Lafrim. Voilà, ok. Alé, Dani, larg le son. Alé, larg le son. À tout de suite, les amis. Tropical Night, la seule émission sur Kréol FM où tu peux te lâcher sans limite. Sans limite. Destination délire sur le vol de Tropical Night de 19 heures à 23 heures. De 19 heures à 23 heures. Avec toute la bande au grand complet. Dani 974, Dani 974, Lova, Lova, Chrissy, Chrissy, Vincent, Vincent. C'est l'heure de te lâcher. Si ou vé alé, alé, yaou, soro de lamour, rès la. É ouais, Dani dan la joi, li la pou shanté, la pli i tonm déor. Oubli pa zot parapli, marmay, voilà. Santé kouvèr. Alé, ben, nou kontinié avèk zot, hein, parèy, dan la joi é la bone imèr. É, ben, di anou, hein, donk, ben, kosa la, si zot navé in ami d'anfans kan zot lété pti. Non, in ami imaginèr. In ami d'anfans. In ami imaginèr, pardon. Bah oui, excusez-moi, oh là là, in ami d'anfans. Konsomé avèk modérasion, hein. Lé parèy, in ami d'anfans, sé konm in ami imaginèr, in ami imaginèr, sé konm in ami d'anfans, hein. Mé si le marmay navé... In ami d'anfans, sé in vré, anfin, la plipar di tan. Ouais, mé koz bien de... Sé in vré, sé in vré, la. Koman i konpran ? Bah, kisa di aou tous mon melon, hein ? Eh, talèr la, kisa la di, kisa lé le poulèt, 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 koman ? Sé ou le poulèt ? Non, non, lavé di amoin in trik talèr la, non ? Ah, pa di rien, konpèr. Plézant. Fé shié, moin. Sa mi lé dakor avèk ou. Dani i pans dir dé trik. Hein. Apré, li rofé a sa vèrsion. Ouais. Koi ? Ral touzour in... N'est-ce pas ? N'est-ce pas ? Ral touzour in papié toilèt. Non, sé kosa... Koman sa ? Koné ou ? Ah, mi koné pa rien, moin. Toi-même, tu sais. Nou, ah, nou, nou koné pa, nou. Ah, moin, mi koné pa. Aïe, aïe. É moin, j'ai envie de dire. Dani se fait des films. On s'en bat les couilles. Voilà. Voilà. Nou sava koté Standard, tiens, sa, in moun mi koné, sa, parèy. Kaka toush ankor, non ? Non. Allô, oui, bonsoir. Bonsoir. Allô. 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 Oui. Kisa sa ? Alèz. Sé ki sa, Alèz ? Alèz Blèm. Koman i lé, Alèz ? Ben, Bon, alèz, zot. Ba, nou, nou lé alèz. Oui, mé sé ki ? Ah ouais. Té bien ankor, sa. Ke zot lé bien asiz. Hein. Sé ki sa ? Mé alèz. Ah. Mé... Ah. Ben, alor, koman i spas la zourné alèz ? Té bien ? Té alèz. Hein. É la soiré, lé alèz ? La lune lé bien, koi, la lune lé bien. Sé in koli, sa, ti sé pa ousa, sa ? Kan dèrièr la lune. Lé gars i espionn, la. Nou espionn pa, nou, nou konstat. I ariv dovan nou. Ben, i mèt anou dan le fil d'aktualité, atann, atann. Koli, je sais pas quoi, ben, voilà. Ben, atann. Voilà. Ki lé pa sé k'ou navé kom koli, pétèt in koli a la bonm. Eh, chut. Koi ? Alé, téléfone, ti ékout, ti ékout pa. Ah. Mais non, je plaisante. Bon, FBI débark dan studio, débark ton kaz, oui. Serait belle de voir des fausses blondes. Mé voir bous. Bous ? Bous. Oui. Li vé voir bous. Atann, atann, boush, hein ? Non, boush. Boush. Gars pa Bones ? Bones, té, Bones. Ben, na le gars, i apèl Bous. Bones. Non, Bous. Bous koué ? Bous koué ? Ok. Eh, i rod bousé, la. Le lèspri, sa ti gars pa Bones, mon Dieu. Bous. Hein ? L'inspecteur, le FBI apèl Bous. Oui, l'inspecteur Bous. Oui. Bous Ali. Oui. D'accord, Vincent. Mais bon, voilà. Oui. Bon, alor, poukoi ou apèl ? Poukoi Bous ? Hein ? Poukoi Bous ? Eh ben, parske mi èm bousé. Alèz. Ou i èm bous koué, kabiné ? Mi èm bous koué ? Ou i èm bous kabiné. Mé èske ou néna dé bous, bous ? Oui, mé non. Oh mon Dieu. Ah, i fé vantouz. Oh. Ah. Kosa i rad a boush, hein ? Oui, ah. Koshon. C'est dégueulasse, hein. Ah, té, la touzour di, rak pa le fon. Hein. Ouais. Voilà, ma mèt j'aime. La mèt j'aime ? Kosa, ligne droite, la, té. Le gars, ben, what the fuck ? Ligne droite, toi. What the... Le gars la trasé ligne droite si le kart, la di, té, sa, té. Ben. Normalman, lé zafèr i doi sort la, ariv la. Mé ou koné, ouais, pou sort la, ariv la, la, fo li bèz omoin 10 détour, hein. Ben, lé Madagascar. Lé zafèr i vien alé Madagascar, sé... Non ? Non, lé a koté, lé a koté. Ah, ben la, li la pas, ouais, ah, li la pas dési Madagascar. Ouais, li la pas dési. Li la pas le nor Madagascar. Ouais. 2 semèn pou fé in koli USA. Réunion. Eh, oui. Ok, pa sa. Mé sa ousa ? Ou lé kapab mèt si Facebook. Facebook, sa, tout, ma anvi dir. Ou gingn pa pèrsonalizé, mèt moin tousèl ? Bah, oui. Ou noré été zanti. Si ou vé pa nou voir, mèt pa. 2 semèn. É la, ou koné, i pas Madagascar, la, pas si Lafrik, tout, hein. Ebola. Vèy Ebola ? Ebola. Ouais, ouais. Ben, li lé pa la, Ebola, li lé pa la, hein. Bon. Si zamé néna kontaminasion, la, ou lès Chrissy out kaz, hein ? Mi sé pa, mi sé pa, sété non. Li va mèt ali an karantèn. Ah, voilà. Mé sa, li lé tousèl. Yo, Reddit. Non, ok. Eh, mé arèt lir tout zafèr, i défil. Mé mi lir tout, moin. Ah. Ah, mi lir kart blé, kart laba. Voilà. Sa osi ou lir ? Mé moun i vann in mèv shosir, la. Ou pé ? Je prends tout. Eh, kit ta poèt. Eh ben, aswar, nou fé gingn pizza, partisipé la, si Tropical Night. Ah, ya, pizza Maurice, sa. Non, pizza Marsouin. Saint-Benoît. Le gars, i kroi pi nou, kouyon. Eh, ou lé tromatizé, oh. Ouais. Alé, pizza la, mé sé pizza la an plastik ankor. Mé non, sé vré pizza, pizza de Marsouin. Mé non, sé pizza fé mézon, lé fré, i itiliz dé zingrédian fré. Fé mézon, pizza. Domaine des Marsouins, pizzeria des Marsouins, Bracanot, Saint-Benoît. I voi le mardi, oui, ékout anou. Bien, té. Non, mé i fé lontan pankor apélé osi, li. Ben, le gars, épi krédi, le téléfone té fé voyaz dopi Zétazini ziska la. Eh ben ouais. Sé pou sa la atann koli arivé. Ben oui. Ali osi, ben, la anpèsh ali arivé, la douane. Ah, ben. La douane la anpèsh ali. Ah la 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 la, hein. Non, sérieux, ben, partisip su la paz Tropical Night émission. É fé partisipé, talèr nou sa fé tiraz o sor la, pou gingn pizza. Mé le tiraz pa ou ? Ben. Sé in vré tiraz o sor. Sûr et certain, sé in vré tiraz o sor. Avèk in huissier é tout ? Ogéra, pa pou la pèn. Non, avèk in fiwi. Mé ta boush, i di ou zoué le jeu. La, sa i poz késtion. Ah, pa zoué le jeu, na pa pou gagné. Est-ce que le train est fait dans les règles de l'art ? Eh, ou pa zordi, sé pa 1er avril, la. Ben, alé su Tropical Night é ou fé. Fé ton boush. Lajan boush. Ah. Sinon, sa na trap dé boush pou ou. Ben boush, ben boush. Ouais. Souvan ben boush, pa de problèm. Pa avèk koi fé le ben boush ? Oh là là. Sa oré. Ah, néna pi mon rougay sosis aswar la. Ba, vibes. Vibes. A di bon apéti pou nou. A di aou osi, Ju osi, bon apéti. La fine manzé, ouais. Hein, koman in pé pou nou alor ? Kosa ou la manzé ? Ah. Té, bin, maman de ri. Alèz. Alèz. Ansuit. Èk koué ? Képi. Alèz. Li fini va pi tout. De ri èk képi. Té, sé in bon kari, sa, té. Fodré ou fé ti kari la pou nou, hein, képi. Bin, képi. Ouais. Sé super bon, sa. Koman, mésyé, koman sa, ou koné pi ? Ah, bin, imazine. Oui, vo myé pa manzé. Pèrd la rézon. Tant pis, fé bien. Ouais. Ou na in ti mésaz fé pasé ? Kom dabitid. Kom dabitid. Kom dabitid. Mi lès azot kozé, mi lès azot kozé. Zot i koné. Kom dabitid, in ti big up lékip Kréol FM. É talèr, mi oubliera pa partisipé pou gingn pizza. Pizza Maurice. Sur Tropical Night émission. Tout le moun pé partisipé, hein. Alé, azot, hein, vien azot, hein. É o pasaz, mèt in ti j'aime pou nou. Mèrsi. Alé, Nato. Bon. Ok ? Alé, big up. Nato, talèr, pétèt, pas in anons rankont. Sé bon ? Ok. Alé, alé, big up. Bye bye. Voilà.